bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, PSA transaction slip de pwedeng i-post sa social media. Albay napiling 2020 National Kabalikat Awardee kan TESDA. Distribusyon in face mask ipigpapadagos sa segundo distrito kan Albay. Ordinansa na mabawal sa mass gathering, video kaya siniba pa sa TV Albay, aprobado no kan sangguniang panlalawigan. Sa lado nasyonal, planong pag-arestar sa DAI mapabakuna, may iba-ibang reaksyon. DOH, aminado na maski fully vaccinated na, pwede pang tamaan in COVID-19. Opposition, mapakasog para sa 2022 election. Dugang na bakuna, maabot sa nasyon. Sa ibang nasyon, pagbakuna sa may edad na 12 hasta 15 anyos ipigbubusol sa Israel. Sa lado din sports, iba ang babaeng gustong pakasalan alagad, iba man na babae ang pinakasalan kan sarong PBA player. Detalles kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexodol Forte, lakas banat sa apat. Inabisuan kan Philippine Statistics Authority Albay ang publiko na ibitaran asin dai ipag-post sa social media ang sa indang transaction slip, application reference number, PhilSys number, asin ID sa Philippine Identification System o PhilSys. Initanganing may betaran ang pagkakaigwanin mga peking dokumentos kay bana na ang mga peking ID. Paliwanag ka na sabing ahensya. In kaso handa na ang Philippine ID kan sarong persona, iato din sa address na itanaw alagad. Tulong beses na ini, mapurbar na iatod asin kung daiman may tao sa tagsadiri, ito turn over ini sa pinakaraning opisina asin kay puan i-claim sa laog ng 30 dias. Kasabi kini ang pag-inganyar sa mga albayano na magparestro sa paagi nin online o pagbisita sa sendang website asin may paabot ang mga mensahe sa paagi kan PSA PhilSys Official asin mag-email sa info@philsys.gov.ph o mag-apod sa PhilSys Hotline 1388. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Nakamtan kan gobyerno probinsyal kan Albay ang 2020 National Kabalikat Award na tinaokan TESDA na ang pinakanghalangkaw na onra na ipigtatao sa most dynamic asin outstanding partners na nagsuporta sa sindang mga programa asin nakakontribo man para mapalangkaw ang employment rate kan mga skilled Filipino workers. Sinabi ni Governor Al Francis Bichara na inako niya ang siring na onra para sa gobyerno probinsyal dahil sa collective leadership na namantinir asin masustiniran ang Albay Farmers Bounty Village sa Kamalig, Albay. Idinagdagpaman niya na ini dedikado man sa mga programa asin para sira, mga babae asin mga aki sa AFBFP, Albay Agripreneurs, AFBville, Farm School, Private Public Partners asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Dalanta padagos ang pagdakol kan mga kaso ng COVID-19 sa iba-ibang lugar, lalo na sa Legazpi City, Daraga, Kamalig, asin iba pang banwaan na konsideradong high-risk area ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa tabang kan Pitmaster Foundation sa pangangenot ni Executive Director Abogada Carol Cruz padagos ang distribusyon ng mga face mask sa mga barangay tanganing maitauman sa mga residentes. Ang Albay 2D padagos na nagkakaigwa ng lakdang para makatabang sa mga local government units na may pasunod ang health protocols asin maitao ang magkakaragong serbisyo sa mga panahon na ini. Ang Albay Apuera sa Rapo-Rapo asin Villar nasa lindong kan General Community Quarantine sa good sa Hunyo 30. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Aprobado bilang valid and operational ang ordinansang ipinasar kan Sangguniang Bayan kan Tiwi Albay, may relasyon sa saindang mga lakdang na ipinapasunod, tanganing malikayan ano lakit ka nakakagada na COVID-19. Sa regular na sesyon kan Sangguniang Palalawigan kan Albay, inaprobaran ninda ang lakdang na magbabawal sa pag-urumul-umul kan mga tao o mass gathering, videoke asin iba pang pagsuhay sa ipinapasunod na minimum health protocols. Si Ginatawan Giselle Salceda ang nagbusol na aprobaran ang ordinansa sa pagsasabi na makakatabang ini tanganing mabawasan na ang padagos sa pagdakul kan mga kaso nin COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Aprobado man kan Sangguniang Panglalawigan kan Albay ang resolution na ipinasar ni Kinatawan Melissa Abadesa na minasuporta sa ordinansang ipinasar man kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako na may kamautan na mapromotir pa ang turismo sa nasabing syudad. Sa regular session kan Junta Provincial, sinabi ni Abadesa na nailing ninda ang dakulang potensyal para mas lalong mapauswag ang turismo na madaranin empleyo sa mga namamanuaan asin madugangan man ang income kan gobyerno lokal. Kariba sa mga kinakaipo na mapakarepa, iyan mayon Skyline Hotel sa may taludtod kan Bulkan Mayon. Planetarium, asin iba pang mga magagayong na lugar na nakakaingganyar sa mga bisita. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagbunga na ang Taranuman Project ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa mga barangay sa 3rd Distrito kan Albay, kung saan bako na sana nakatotok sa pagtanom kundi iba pang klase ni negosyo na naipundar kan grupo nin mga babaeng para tanom. Ang women planters kan barangay Linaw Libon Albay na naging resipiyente kan Sustainable Livelihood Program na nagkakantidad din 140,000 pesos, naglansar kan sa indang talipapa business venture. Sinabi ni Cabredo na siya maugmanin marhay na mahiling ang pagbabago sa buhay kan mga kababaehan asin nagkaigwanan ni negosyo na pwede makasustenir sa indang pangangaipo apwera pa sa pagtanom. Itinagdag pa man niya na ipadagos na ang pagiging mahigos kan mga babae dahilan tamas dakul pang biyaya ang maabot sa inda. Sustenir sa indang pangangaipo. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta, ang iba pa pagkatapos kini. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes!
Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can.
Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak.
Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ferex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferex B Complex Daily. Sinabi kan Malacanang na ang pag-arestar sa sarong persona na nagsasayuma na magpabakuna kontra sa COVID-19, pwedeng ipasunod kung ang lay na magsasabi na mandatory ang pagbakuna maipasar na. Inantinawan ni linaw ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos magpatakot si Presidente Rodrigo Duterte na ipapa-arestar ang si isa man na persona na masayumang magpabakuna kontra sa COVID-19. Sa sinabi ng tanganing may pisunod ini kay Puan Maylay na ipapasar. Enot kani sinabi ni Duterte na nabo magpabakuna dapat ipadara sa India o tawanin ivermectin sa rong anti-parasitic drug para sa mga hayop. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inako kan Department of Health na may mga fully vaccinated na Pinoy ang nauulakitan pa man giraray kan COVID-19 o pigaapod na breakthrough infections. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang breakthrough infections iyon mga tawong nakapabakuna na nin second dose alagad pigtatamaan pa man giraray nin COVID-19. Piglinaw man ni Vergere na bako ini dakol alagad de paman giraray masabutan kung piraan may kaso ka nasabing impeksyon. Sinabi pa niya na pigaarampakan ahensya kung nagkapirang aldaw matapos sining mabakunahan ning primero asin ikaduwang dose nin bakuna bago ini nagkaigwan ning COVID-19 para makagibo nin magkakanigong lakdang. Apera digdi, siniguro ni Vergere na epektibo asin malalabanan pa man giraray kan bakuna magin sa mga bagong variants kay ba na ang Delta variant na hali sa India para dai magkaigwanin seryosong helang. Sa katunayan, ang Pfizer COVID-19 vaccine 79% na epektibo kontra Delta variant asin 92% na epektibo kontra sa Alpha variant na gikan man sa United Kingdom. Ang AstraZeneca naman epektibo ni 92% kontra sa Delta variant. Tinawanin doon kan mga senador na dainin dapat arestaron sa pagsayuma na magpabakuna kontra sa COVID-19 sa kod na daing lay mananangod digdi. Sinabi ni Senate President Tito Soto na kung ang sarong persona magsayuma na magpabakuna, anong lay ang pigsuway kening. Siya naman kani ang sentimiento ni Senador Joel Villanueva sa pagsasabi na sa totoo sana dahil sindang naisip na pagsuway na pwedeng ipataw sa mga habo magpabakuna. Dinugang pa man yan na edukasyon pamanggiraray ang sa pagpapabakuna ang liabi digdi. Sinabi man ni Senador Panfilo Lacson na ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na ipapa-arestar ang si isay man na dai magpabakuna dahil man kay puan ng komento dahil suway ini sa Bill of Rights. Tigla na uma na magabot sa masunod na bulan na nasa 1 milyon na dose na donasyon in bakuna kan Amerika sa Pilipinas. Ini mismo ang konfirmasyon hali kay Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez kung sa inipapadara na kan Amerika sa nasyon nasa 800,000 sagod sarong milyon na dose din COVID-19 vaccine sa Hulyo. Apara digdi, sinabi man ni Romualdez na makakakuha man ang Pilipinas din alokasyon sa donasyon kan Amerika na 500 milyon na dose din Pfizer vaccine sa mga nagtitios na nasyon sa bilog na kinaban. Mantang siniguro man ni US President Joe Biden na kaibahan ang Pilipinas sa indang prioridad na mahirasan ng mga donasyon na bakuna kontra COVID-19. Bareta hali sa ibang nasyon,
Ipigbubusol kan Israeli health officials ang pagbakuna sa edad 12 hasta 15 anyos kontra sa COVID-19 sa nasabing nasyon. Ini matapos may rehistro ang bagong outbreak ang nasabing helang dalanta sa mas nakakaulakit na Delta variant. Sigun sa datos kan Health Ministry, ang pagdakol kan COVID-19 infection na narestro sa duwang eskwelahan kan nakaaging semana, naging parte kan pag-itaas kan daily positivity rate, gikan sa average na 0.1% sa God 0.3% kan Sabado, asin 0.6% kan Lunes. Pinaiwas man kan Israel ang mga posibleng mabakunahan kan nakaaging bulan kay ribana na ang mga adolescents. Bareta sa lado ning Karawat, ikinasal na si Scotty Thompson sa sayang bagong nobyang si Chie Serrano sa sarong pribado as in simpleng civil wedding sa Las Piñas City. Nagkamidbidan si Scotty as in Jinky, sarong flight attendant at negosyante sa Clark, Pampanga, kung saan duman ginibo ang PBA bubble. Day aram kan mga fans kan Barangay Ginebra na haloy ang relasyon ni Scotty as in an fiancé kaining si Pau Fajardo asin nagproponer na ini kan Enero taon 2021 alagad nagbreak man sana. Tulong bulan sa nang namidbidan ni Scotty si Jinky asin tulos na pinakasalan dahilan ta ini bados na. 3 points. Ano? Yeah. Ano? Aramon ta sa Baretang ano? Nagretiro na ang pamusong kino sa Cambodia na expert mine detector o tagaparong nin mga dai pa nagsabog na landmine asin bala kan kanyon. Matapos ang 5 taon na serbisyo asin matriyumpo ang pagdetect nin 71 landmine asin 38 pampasabog, retirado na ngunyan ang kino na si Magawa. Gikan sa Tanzania, si Magawa na pig-train nin sarong non-profit organization hali sa Belgium para sa proyekto nindang halion ang mga landmine asin eksplosibo na iwinaga sa Cambodia durante kan kainitan kan gyera duman ka 1970s sa 1980s. Tamang-tama lang ang size ni Magawa asin ang mga kapwa niya African giant pouch, rat, para sa pagdetect kan landmine. Mag-ian ang mga kino kaya dai natitrigger ang pampasabog maski mag-ianan man maagian man ninda ining. Apera digdi mas marikas sindang maghanap nin landmine kumpara sa sarong tawo na may sulog nin mine detector. Nagdesisyon ng paritiruhon si Magawa dahil nareparo ang pagluya kan hiro kaining. Masasabing gurang na si Magawa para sa sarong kino na ordinaryong 8 taon sana ang durasyon nin buhay. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kung sinadin lustre ang hahaputon, tapos na ang mga aldaw na nasa bokabularyo niya ang tataramo na attachment o ownership sa pakikipagrelasyon. Siyang sinabi na kung namumutan ang sarong persona, dahil lubos-luboson ini. Ni matapos na mag-break, nagiging marahay na naman ang sa inang pag-ibahan alagad bako-dukot sa lambang saro. Sinabi ni Nadine na zero nga ni siya na makipag-date sa ibang lalaki dahil sa kawaranin oras. Idinagdag pa man niya na mas kinagiging haranisinda sa lambang saro ni James Reid. Bareta sa lado ng saludo, magkita sa news base si Mardila. Markamen. Itinaluwas na kan mga health experts sa kinabahan ang mga simple pero dakulaon na impact sa kuyang salud ng mga pagkakan. Then ang sinabi na dapat na fry less as in steam more, limitaran ang dagdag na asukar, magbakal nin mas dakol na preskong pagkaon asin bawasan, ang fast food asin urog sa gabos, mag-inom nin dakol na tubig. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Mardela, Daing Iba. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-arakan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ramirtanay sa Lado Teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola.
Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kansa ng pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay